Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Dede Wijaya. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan mengajak kawan-kawan untuk melihat kebun pisang kami yang berada di Desa Lindung Bulan, Kecamatan Permata, Provinsi Aceh. Nah, ini merupakan kebun pisang yang telah siap untuk dipanen dan sudah rata dengan pisang semua. Kebun ini luasnya sekitar kurang lebih 8 rantai. Nah, tadi malam tiba-tiba angin kencang datang dan kali ini kita akan mengecek pisang setelah terpaan angin kencang tadi malam. Nah, ada beberapa pisang yang sepertinya rubuh di terpa angin. Kita akan lihat dan kita akan lakukan perawatan. Nah, sembari kita melihat keadaan pisang yang roboh, saya akan bercerita kepada teman-teman tentang kebun ini dan kebun pisang ini. Nah, kebun ini adalah kebun kopi yang kami optimalkan dengan berbudidaya pisang di sela-selanya. Ini jarak antara pohon pisang satu dan pohon pisang lainnya sekitar berapa meter ini? Sekitar kurang lebih 5 meter. Nah, ini ada pisang yang roboh. Pisang yang roboh ini tidak bisa lagi hidup dan berbuah maksimal. Maka yang harus kita lakukan adalah kita bersihkan. Seperti ini dia, bro. Kita bersihkan begini saja dia, bro. Bisa lagi dia berbuah. Nah, dalam berbudidaya pisang ini, pisang bawen ini, karena batangnya tinggi, kita perlu yang namanya sokong, penyokong dari kayu ataupun bambu. Lebih idealnya bambu karena memiliki panjang yang cukup ketimbang kayu yang berat juga. Yuk kita lihat lagi lain-lain. Ada beberapa jenis pisang yang kami tanam di sini, Bung. Ini salah satunya, ada pisang kepok juga. Ada pisang kepok. Dan yang lebih banyak adalah pisang bawen. Mengapa pisang bawen? Karena pisang ini cukup banyak digemari oleh konsumen untuk pisang goreng, untuk bolu pisang. Nah, ini sangat sayang ya. Sudah cukup tua tapi jatuh diterpa angin. Nah, ini dia pisang bawennya, teman-teman, harus disokong. Ini harus kita bersihkan secara rutin. Nah, bagi kawan-kawan yang memiliki pertanyaan ataupun masukan, bisa beri kami pertanyaan dan masukan di kolom komentar, dan jangan lupa untuk support kami dalam membangun channel ini, berbagi informasi di dalam budidaya kopi, budidaya pisang. Ini kopinya, Bung. Kopi gayo.
seperti itu ya. Oh, ini sangat sayang sekali, baru saja mengeluarkan bunga. Wis, tawonnya luar biasa, banyak sekali tawon. Ini anginnya bisa dilihat ya kawan-kawan. Wah, kencang sekali. Bagaimana tidak, pisang kami ada beberapa yang roboh karena angin begitu kencang sekali. Selain itu kawan-kawan, pola tanam pisang dan kopi ini ada beberapa hal yang harus diperhatikan, yaitu jarak tanam, perawatan pisang, perawatan rumput, agar performa kopi memiliki performa dengan produktivitas yang tinggi. Misalnya seperti ini nih, terbukti pada kebun kami kopi juga tidak terganggu produktivitasnya. Ada beberapa statement bahwa perpaduan antara pisang dan kopi itu dapat menurunkan produktivitas kopi. Kopinya cenderung tidak memiliki buah yang banyak. Itu statement yang beredar di masyarakat. Tentu saja kita dapat mengetahui apa penyebabnya.